Oran Veli. Beau temps. Le beau temps m'a perdu. Par un temps pareil, j'ai démissionné de mon poste d'employé. Par un temps pareil, j'ai pris goût au tabac. Par un temps pareil, je suis tombé amoureux. Par un temps pareil, j'ai oublié d'amener à la maison le sel et le pain. Par un temps pareil, toujours, ma frénésie d'écrire des poèmes ressurgit. Le beau temps m'a perdu. Épitaphe. 1. Dans sa vie, il n'a connu pire souffrance qu'un corps aux pieds. Il n'était même pas affligé d'être né aussi laid. Il ne criait « Nom de Dieu » que si les croquenots lui brisaient les pieds. Il n'était pas un pécheur pour autant. Quel gâchis! Brave Suleiman. 2. To be or not to be n'était pas un problème pour lui. Il s'est endormi un soir et ne s'est pas réveillé. Ils l'ont pris, emporté, lavé, béni, enterré. À la nouvelle, ses créanciers effaceront sûrement ses dettes. Quant à ses créances, le défunt n'en avait pas. 3. Ils ont remisé son fusil, donné son costume à un autre. Ni miette de pain dans son cabas, ni trace de lèvres sur sa gourde désormais. Un tel coup de vent que lui parti, même son nom n'est plus un souvenir. Seul un dicton est resté, inscrit de sa main au café. La mort est la volonté de Dieu. Mais comment se faire à la séparation ? Cap sur la liberté. Avant la levée du jour, quand la mer est encore blanche, Tu partiras. Au creux des paumes, la volupté d'étreindre les rames. En toi, le bonheur de réaliser quelque chose. tu iras. Dans les remous des filets de pêche, Tu iras. Surgissant sur ta route, des poissons t'accueilleront. la joie te prendra. Tirant les filets, la mer viendra dans tes mains, écaille par écaille. À l'heure où se taisent les âmes des mouettes dans leurs rochers cimetières, de tous les horizons, brusquement, Un tumulte explosera. Tout ce que tu voudras. Sirène, oiseaux, festivité, fêtes, fiesta, cortège, grains de riz, voile de mariée. grands pavois.
Mais qu'est-ce que tu attends? Jette-toi à la mer. Oh, Tu vas manquer à quelqu'un? peu importe. Ne vois-tu pas la liberté de tous côtés? Sois voile, Sois rame, sois gouvernail, sois poisson, sois eau. va jusqu'où tu pourras. Mahmoud, le rêveur. Tel est exactement mon boulot. Chaque matin, je peins le ciel pendant que tous vous dormez. Au réveil, vous le trouvez bleu. Parfois, la mer se déchire. Vous ignorez qui la recoue. C'est moi. D'autres fois, je rêve. C'est aussi mon boulot. J'imagine une tête à ma tête. J'imagine un estomac à mon estomac. J'imagine un pied à mon pied. Je ne sais pas quoi faire. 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 De Salah Birsel, magazine féminin. Il reste du temps jusqu'à votre mort. Rangez vos chambres, je vous prie. Sachez que vivre aussi demande un effort. Décolorez vos cils à l'eau de soude. Repassez votre linge matin et soir. Je vous en prie, ne vous mettez pas à bouder. Même quand vous faites frire des aubergines, riez. Allez faire des courses, allez au cinéma, courez, nagez, jouez à saute-mouton, dilatez votre poitrine sans vous gêner. Il reste du temps jusqu'à votre mort. Ramassez des poux d'herbe pour les visiteurs. Peignez vos cheveux avec la lumière de juillet. N'arrêtez pas de jacasser, gorgez-vous de mots. Colportez des cancans sous les pins. Il est encore très tôt. Ne partez pas, je vous prie. Buvez du raki sec, verre après verre. Ne vous gênez pas, ôtez vos bas. Plongez vos pieds dans la confiture de griotte. N'arrêtez pas de parler. Ne mourrez pas, je vous prie. Metin Altok, un jour, je mourrai. Lointaine, fanée, mon enfance. Crépuscule du soir, bourgade. Corbeau sur les toits, ma jeunesse mélancolique. Troquet du petit matin, amour sans espoir. Un perchoir à souvenirs maintenant passé les années que j'ai vécues. Moi je dis, ma vie, ma vie. Pourquoi les bougies fondent-elles puis s'éteignent, mais ne brûlent pas à l'envers, s'allongeant de nouveau? Et l'homme voudrait-il renaître
pour mourir encore une fois. À la recherche de la mort sont passées tant de mes années. Ma mauvaise mère, qui ne m'a pas plus aimé que le fils du voisin. Mon père, inexistant peut-être, ont renforcé ma passion de la mort. Un jour, je mourrai, c'est sûr. Ma vie. Et la bougie qui se consume, laissant une mèche noire, comme elles se ressemblent. Noire de poids était la nuit, la bougie est finie, elle n'a pas brûlé à l'envers. J'ai écrit à l'encre blanche ce poème sur l'obscurité. Moi je dis, défile et file le temps. Certains articles ne sont pas repris. Ma vie. Et la bougie consumée finie. Même l'enfer refroidit. De Ismet Ezel. Jazz. Si je rate ce bateau, je serai pris de folie, peut-être. Peut-être aurais-je le cancer si je redouble cette année. Si je dors pendant la garde, on brûlera mes livres. De ma chair sortiront des furoncles. Si je ne peux pas prendre cette fille. Si je n'arrive pas à terminer ce travail, on me chassera de la ville. Ma feuille de permission sera fichue si je me mets à parler. Si cette lettre de change, avant la fermeture des banques, n'assombrit pas la couleur de mon âme, mourra l'enfant qui tombe dans le puits. La montre corail de l'enfant éclatera à coup sûr. Je dois courir, donner la nouvelle au préposé, responsable que le printemps arrive. Les serments s'avancent. Je dois attraper mon front et l'emporter au-devant de la mer. Pour le fiel sur l'aile de l'hirondelle, la vapeur captive dans les lilas, je dois trouver mon pouls, où que ce soit. Mon pouls. Car prenant un ticket à la caisse, j'ai mis la pluie, les cyprès en difficulté. C'est avec mes copeaux qu'ont été faites ces couronnes. C'est parce que je n'ai pas choyé les marguerites que sont devenues espionnes les Matahari, gangsters, les Al Capone. Il me faut plonger au fond de mes pupilles. Je dois me recroqueviller au centre de mon cerveau. Puis dilater, je pourrais bouger de nouveau. Dom, didom, doridom, dobida. Dom, didom, doridom, dobida. Le balancier entre mon cœur à moi et mon temps à moi me pulvérise vers le monde. Je le laisse m'aspirer jusqu'à la moindre de mes particules. L'Atlantique, le Pacifique et les 5 continents. Il me faut courir. Il me faut rejoindre mon destin. Il me faut l'attraper. Il me faut demander. Il me faut savoir. Il me faut saluer, maudire, faire peur. Pourquoi? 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 Pourquoi l'enfant qui tombe dans le puits ne mourrait-il pas? De Mehmet Yashin. Compte, comptez en silence. Ses camarades l'appelaient Soldat silence. dans sa poche un petit Coran.
À son cou, une amulette vénérée. Au moment où on l'abattrait, il devait aller au paradis. Dieu l'a trouvé mort, réduit à une poignée de poussière. Il n'a pu voir ni le Coran, ni l'amulette. Mais ne croyez pas qu'il ne l'aurait pas emmené au paradis. Dieu a soupiré. L'homme dont la mort est si douloureuse irait absolument au paradis. Si j'avais un paradis. Conte de notre rue. Notre rue s'appelle... Rue du martyr Ahmed Kaya. Avant la guerre d'avant, elle s'appelait... Rue du martyr Hassan Aretin. D'après ma mère, elle s'appelait... Rue du sergent martyr Hayati. Avant ma naissance. Mon général, personne ne se rappelle quel était le nom de notre rue avant qu'elle ne devienne martyr. De Gültekin Emre. Fenêtre aveugle. La fenêtre Ouvre son mystère en tournant le dos au monde. La figue ne bouge pas d'un cil, jalouse de son parfum. La grenade voit la vie. Dans son rêve, l'enfance de l'olive. Les nuages se bousculent pendant qu'on les photographie. Sur les tuiles, les gouttes de pluie jouent au toboggan. Les fruits apprennent des langues qu'ils ignorent dans une salle de conférence, ajustant à leurs yeux des lunettes qui n'y voient plus rien. Le nénuphar cherche pour lui-même une image où pénétrera le parfum du coin. La vigne se laisse mourir à l'ombre du figuier. La mer embrasse le rivage, puis s'enfuit à bord des vaisseaux. La mouette transporte l'amour corsaire de la taverne à l'embarcadère. Les paysans font une marche en appelant la figue Viagra. La fenêtre voile sa nudité en tournant le dos au monde. De Tariq Gunersel, Minimal. Tout. Rien. Rien. Ce matin, le tout. Rien du tout. Tout. Rien. Elle était tout. J'étais tout. Passé à côté. Elle était tout. J'étais tout. Un instant sans fin, pourtant. Tout. Rien. Ce matin. Un rien est passé à côté de tout. Tout est passé à côté d'un rien. Un rien est passé à côté d'un rien. Tout est passé à côté de tout. Un rien est passé à côté de tout. Tout Un rien est passé à côté d'un rien. de tout. Un rien est est passé passé à à côté côté d'un d'un rien. rien. Un rien est passé à côté d'un rien. Tout est passé à côté de Passé à tout. côté de tout. Un rien Tout est passé à côté de tout. Tout Un est rien passé à côté d'un rien. Un rien est passé à côté d'un rien. Tout est passé à côté de tout.
maintenant, on va faire une lumière particulière sur... On va faire une lumière particulière sur Nazim Hikmet. Face à la porte en fer. 6 femmes étaient là, face à la porte en fer. L'une restait debout, 5 assises par terre. 8 enfants étaient là, face à la porte en fer, et leur bouche ignorait encore le sourire. 6 femmes étaient là, face à la porte en fer. Tristesse aux mains, pieds patients comme des pierres. 8 enfants étaient là, face à la porte en fer, et des regards de djinn brillaient parmi les langes. 6 femmes étaient là, face à la porte en fer. Leurs cheveux, avec soin, noués comme un secret. 8 enfants étaient là, face à la porte en fer. L'un d'eux gardait croisées les paumes de ses mains. Un gendarme était là, face à la porte en fer. Longue est la faction, la chaleur est enfer. Un cheval était là, face à la porte d'enfer. Un pauvre canasson, sur le point de pleurer. Un vieux chien était là, face à la porte en fer. Il avait le poil jaune et le museau très noir. Il y avait dans les paniers des poivrons verts, du charbon dans les sacs, de l'ail dans les besaces. 6 femmes étaient là, face à la porte en fer. 500 hommes de l'autre côté, nobles gens. Mais si tu n'étais pas l'une de ces 6 femmes, moi, j'étais à coup sûr l'un parmi les 500. Dimanche. C'est dimanche aujourd'hui. Pour la première fois aujourd'hui, ils m'ont laissé sortir au soleil. Et moi, pour la première fois dans ma vie, j'ai regardé le ciel sans bouger, m'étonnant qu'il soit si loin de moi, qu'il soit si bleu,
soit si vaste. Je me suis assis par terre, plein de respect, et j'ai collé mon dos contre le mur blanc. Il n'est pas question en cet instant de me jeter dans les vagues. Pas de combat en cet instant. Pas de liberté. Et pas de femme. Terre. Soleil. Et moi. Je suis un homme heureux. De la mort. Entrez donc, mes amis. Asseyez-vous. Soyez les bienvenus, vous m'apportez la joie. Je sais, vous êtes entrés par la fenêtre dans ma cellule pendant que je dormais. Vous n'avez renversé ni la bouteille au fin col, ni la boîte rouge de médicaments. Les visages aux lueurs d'étoiles, vous êtes là, main dans la main, à mon chevet. Comme c'est drôle. Je vous croyais mort. Et comme je ne crois ni en Dieu ni en l'au-delà, je regrettais de n'avoir pu vous offrir encore une pincée de tabac. Comme c'est drôle. Je vous croyais mort. Vous êtes venus par la fenêtre dans ma cellule. Entrez donc, mes amis. Asseyez-vous. Soyez les bienvenus, vous m'apportez la joie. Hakim, fils d'Osman, pourquoi me regardez-vous d'un air si étrange? Hakim, fils d'Osman. Comme c'est drôle. N'étiez-vous pas mort, mon frère, à Istanbul, au port, chargeant du charbon sur un cargo étranger? Vous étiez tombé avec le seau au fond de la cale. Le treuil du cargo vous a sorti de là, et avant d'aller vous reposer pour de bon, votre sang avait tout rouge lavé votre tête noire. Qui sait comme vous aviez souffert? Ne restez pas debout. Asseyez-vous. Je vous croyais mort. Vous êtes entrés par la fenêtre dans ma cellule, vos visages aux lueurs d'étoiles. Vous êtes les bienvenus. Vous m'apportez la joie. Yacoub, du village de Kayalar. Salut, cher vieux. N'étiez-vous donc pas mort, vous aussi? N'étiez-vous pas allé au cimetière sans arbre, laissant aux enfants la malaria et la faim? Il faisait terriblement chaud ce jour-là. Alors, n'étiez-vous donc pas mort? Et vous, Ahmed Djemil, l'écrivain? J'ai vu de mes propres yeux votre cercueil descendre en terre. Et même, je crois me rappeler que votre cercueil était un peu plus court que votre taille. Laissez cela, Ahmed Djemil. Je vois que vous l'avez toujours, votre vieille habitude. C'est une bouteille de médicaments, pas de raki.
vous en buviez tellement, pour pouvoir ramasser 50 piastres par jour et pouvoir oublier le monde dans votre solitude. Je vous croyais mort, mes amis. Vous êtes à mon chevet, la main dans la main. Asseyez-vous, mes amis, asseyez-vous. Vous êtes les bienvenus. Vous m'apportez la joie. La mort est juste, dit un poète persan. Elle est d'une égale majesté en frappant le pauvre et le chat. Hakim, pourquoi vous étonnez-vous? N'avez-vous jamais entendu parler d'un chat mort dans la cale d'un bateau avec un seau? La mort est juste, dit un poète persan. Yacoub, que vous êtes beau quand vous riez, cher vieux. Jamais je ne vous ai vu rire ainsi, vivant. Mais attendez que je finisse. La mort est juste, dit un poète persan. Laissez cette bouteille, Ahmed Djemil. Vous vous fâchez en vain. Je sais ce que vous voulez dire. Pour que la mort soit juste, il faut que la vie soit juste. Le poète persan. Pourquoi, mes amis? Pourquoi me laissez-vous Pourquoi, mes ainsi, amis? tout seul? Pourquoi me laissez-vous ainsi, tout seul? Où allez-vous? Où allez-vous? La plus drôle des créatures. Comme le scorpion, mon frère. Tu es comme le scorpion dans une nuit d'épouvante. Comme le moineau, mon frère. Tu es comme le moineau dans ses menues inquiétudes. Comme la moule, mon frère. Tu es comme la moule enfermée et tranquille. Tu es terrible, mon frère, comme la bouche d'un volcan éteint. Et tu n'es pas un, hélas. Tu n'es pas 5. Tu es des millions. Tu es comme le mouton, mon frère. Quand le bourreau, habillé de ta peau, quand le bourreau lève son bâton, tu te hâtes de rentrer dans le troupeau et tu vas à l'abattoir en courant, presque fier. Tu es la plus drôle des créatures, en somme. Plus drôle que le poisson qui vit dans la mer sans savoir la mer. Et s'il y a tant de misère sur terre, c'est grâce à toi, mon frère. Si nous sommes affamés, épuisés, si nous sommes écorchés jusqu'au sang, pressés comme la grappe pour donner notre vin, irais-je jusqu'à dire que c'est de ta faute? Non. Mais tu y es pour beaucoup, mon frère. Don Quichotte. Le chevalier de l'éternelle jeunesse suivit vers la cinquantaine la raison qui battait dans son cœur. Il partit un beau matin de juillet pour conquérir le beau, le vrai et le juste. Devant lui, c'était le monde avec ses géants absurdes et abjects. Et sous lui, c'était la Rocinante, triste et héroïque. Je sais. Une fois qu'on tombe dans cette passion et qu'on a un cœur d'un poids respectable, il n'y a rien à faire, mon Don Quichotte. Rien à faire. Il faut se battre avec les moulins à vent. Tu as raison. Dulcinée est la plus belle femme du monde. Bien sûr qu'il fallait crier cela.
à la figure des petits marchands de rien du tout. Bien sûr qu'ils devaient se jeter sur toi et te rouer de coups, mais tu es l'invincible chevalier de la soif. Tu continueras à vivre comme une flamme dans ta lourde coquille de fer, et Dulcinée sera chaque jour plus belle. Depuis que je suis là-dedans. 10 fois, le monde a tourné autour du soleil depuis que je suis venu choir dans cette prison. Demandez-lui ce qu'il en pense. Cela n'a aucune importance. Un temps microscopique sera sa réponse. Demandez-moi mon avis, 10 années de ma vie. J'avais un bon crayon lorsque je tombais là-dedans. À force d'écrire, il s'est usé en une semaine. Questionnez-le, toute une vie, répondra-t-il. Questionnez-moi, allons donc, rien qu'une semaine, vous dirai-je. Haussmann, le grand Haussmann, condamné pour meurtre, a depuis qu'il est ici rempli ses 8 ans et demi et il est sorti. Il a tourné dehors pendant quelque temps. Il a revu sa bande. Et puis, comme convenu, pour affaire de contrebande, le voici revenu. Il en a encore eu pour 6 mois, les a remplis, s'est marié, et il attend un bébé pour le printemps. Ils ont 10 ans aujourd'hui, tous les enfants tombés du ventre de leur mère, l'année même où je suis tombé dans cet enfer. Et les poulains de cette époque, minces, frissonnants, aux jambes effilées, sont depuis longtemps devenus de beaux coursiers. Seul le Sion d'Olivier reste toujours Sion, reste toujours enfant. Depuis que je suis tombée là-dedans, de nouvelles places publiques ornent ma ville lointaine. Tous les habitants de ma demeure ont déménagé maintenant vers une rue que j'ignore, dans une maison que je ne connais pas encore. Il était tout blanc le pain, tendre comme du coton, l'année où je tombais là-dedans. Ensuite, il a fallu des tickets pour l'acheter. Ici, dans tous les coins, on s'est entretué pour un morceau de pain gros comme le poing. Et maintenant, on le vend. Mais il est noir et sans goût à vous en dégoûter. L'année où je tombais là-dedans, la seconde n'avait point enflammé le monde. À Dachau, les fours crématoires n'étaient pas allumés. L'Amérique n'avait pas lancé sa bombe atomique sur Hiroshima. Il a coulé le temps, coulé comme le sang d'un enfant qu'on égorge. Officiellement, on a fermé ce chapitre. Mais voilà que maintenant, le dollar américain nous prépare une 3e pour demain. Et du bord des ténèbres, ils ont appuyé leurs mains, leurs lourdes mains, sur les pavés de la chaussée pour se redresser. 10 fois, le monde a tourné autour du soleil depuis que je suis venu choir dans cette prison. Et je répète, avec la même passion, la même fougue, la même ambition, ce que j'écrivis pour eux, l'année où je tombais là-dedans. Pour eux, qui étaient aussi nombreux que les fourmis sur la terre, les poissons dans l'eau et les oiseaux du ciel. Pour eux, qui étaient aussi lâches, aussi courageux, ignorants, suprêmes, triomphants, enfants. Pour eux, qui créaient tout, et même les blasphèmes. Pour eux, dont les noms figuraient dans toutes les chansons. Pour eux, à qui tout le reste, comme par exemple mes 10 années de cachot, ne font ni froid ni chaud.
C'est un dur métier que l'exil. Le réveil. Tu t'es réveillé Où es-tu? dans ta maison. Tu n'as pas encore l'habitude d'être dans ta maison à ton réveil. Voilà l'une des turpitudes d'avoir passé 13 années en prison. Qui est couché auprès de toi? Ce n'est pas la solitude. Ta femme. Elle dort comme un ange. Ça lui sied à la belle d'être enceinte. Quelle heure est-il? 8 heures. Cela signifie que vous, jusqu'à ce soir, vous êtes en sûreté. Parce que selon la coutume, la police, tant qu'il fait jour, ne perquisitionne pas. Promenade du soir. Tu es sorti de prison et tout de suite, tu as rendu ta femme enceinte. Tu la prends par le bras. Et le soir, tu te promènes dans le quartier. Le ventre de la dame atteint presque son nez. Avec grâce, elle porte son fardeau sacré. Tu es fier et orgueilleux. Il fait frais. Une fraîcheur pareille à celle des bébés lorsqu'ils ont les mains glacées. Tu as envie de les serrer dans tes mains pour les réchauffer. Et devant la porte du boucher rôdent tous les chats du quartier. Et la femme frisée du 2e étage, étalant ses mamelles au bord de la fenêtre, contemple la soirée. Le ciel est tout propre, à peine éclairé. Et l'on voit au milieu l'étoile du berger, étincelante comme un verre d'eau. L'été de la Saint-Martin cette année a duré longtemps. Si les mûriers jaunissent, les figuiers sont encore verdoyants. Le typographe Rafik, avec la fille aînée du laitier Yorgi, se balade au crépuscule. Leurs doigts sont entrelacés. Les lampes de l'épicier Karabet sont allumées. Le citoyen arménien n'a jamais pardonné que l'on ait égorgé son père sur la montagne kurde. Mais il t'aime, parce que toi non plus, tu n'as point pardonné à ceux qui ont marqué de cette tache noire le front du peuple turc. Les tuberculeux du quartier, ceux qui sont rivés à leur lit, regardent derrière les vitres. Le fils, chômeur, de la lavesurier, la tristesse sur les épaules, va au café. La radio de Rami Bey répand les dernières nouvelles. À un pays lointain, dans l'Asie lointaine, les faces jaunes comme la mort luttent contre un dragon noir. On a envoyé les tiens là-bas, 4500 exemplaires de Mehmet, pour assassiner leurs frères. Ton visage rougit de honte et de colère. Une tristesse, non pas une tristesse vague, mais une tristesse qui t'appartient, une tristesse, les mains et les bras ligotés. Comme si l'on avait bousculé ta femme par derrière, qu'on l'avait fait tomber à terre et qu'elle avait perdu son enfant. Ou bien comme si tu étais encore en prison et qu'alors, par des gendarmes paysans, l'on faisait matraquer les paysans captifs. Tout à coup, la nuit est tombée. La promenade du soir est terminée. Une Jeep de la police au coin de votre rue a tourné
Ta femme a chuchoté. Est-ce pour nous? Un peu de pessimisme. Tu es là-haut, parmi les branches chargées de fruits. Tes yeux verts sont pleins de soleil. Ta bouche est barbouillée de miel. Et moi, je suis au pied de l'arbre, un pied déjà dans le tombeau. Je m'en irai bien avant toi, et tu demeureras sans moi dans la vieillesse. Le facteur. Dans la sacoche de mon cœur, j'ai apporté des nouvelles de l'homme, des nouvelles du monde et du pays, des nouvelles du loup, de l'arbre et de l'oiseau. Au point du jour, comme au cœur de la nuit, j'ai partagé entre les hommes ce courrier. J'ai fait mon métier de poète. C'est ainsi que je fus facteur. Lorsque j'étais enfant, je voulais être le facteur. Mais non sur le chemin de poésie. Tout bonnement, je rêvais d'être un vrai facteur. Et sur les pages des romans de Jules Verne, dans mes livres de géographie, le même dessin était 1000 fois reproduit avec des crayons de couleur, le portrait du même facteur, le portrait de Nazim. Ainsi, me voilà sur un traîneau, fouettant l'attelage des chiens qui glissent sur la glace, tandis que resplendit l'aurore boréale sur les boîtes de conserve, sur l'emballage des colis. D'un cran, je serre ma ceinture et je franchis le détroit de Bering. Ou bien, me voilà dans la steppe, dans l'ombre des nuages lourds. Je distribue des lettres en franchise militaire et je bois du petit lait. Ou bien, je vais sur le bitume trépidant de la grande ville. Dans ma sacoche, il y a seulement les écrits des joyeuses nouvelles, seulement la correspondance de l'espérance. Ou bien je suis dans le désert, sous les étoiles. Ou bien, voilà, dans les ténèbres du dehors, la tempête fait rage. Et quelque part, une fillette malade brûle de fièvre. À minuit, on frappe à la porte. Le facteur. Les yeux de cet enfant s'ouvrent alors, tout bleu. Son père, demain, reviendra de prison. Et moi, j'ai trouvé sa maison à travers l'ouragan. Et moi, j'ai apporté à ma petite voisine le télégramme. Lorsque j'étais enfant, je voulais être le facteur. Bien que dans ma Turquie, ce soit un dur métier. En ce pays superbe, le facteur porte des dépêches alourdies de tristesse, des lignes et des lignes de douleur dans chaque lettre. Lorsque j'étais enfant, je voulais être le facteur et mon rêve enfin s'est réalisé en Hongrie quand a sonné pour moi la cinquantaine. Dans ma sacoche, le printemps. Dans ma sacoche, des lettres pleines du scintillement des flots du Danube, de la musique des oiseaux et du parfum des herbes. Les lettres des enfants de Budapest à Moscou. Dans ma sacoche, le paradis. Sur une enveloppe est écrit Mehmet, fils de Nazim Hikmet, Turquie. À Moscou, je distribuerai à leur adresse une à une ces lettres. La seule lettre qu'il me soit interdit de porter, c'est la lettre à Mehmet. Je ne puis même l'envoyer. Fils de Nazim, les brigands ont coupé la route. Et la lettre ne te sera jamais donnée. Adieu.
Restez en paix, mes amis. Restez en paix. Je m'en vais, avec vous dans l'âme et avec mon combat dans la tête. Restez en paix. Amis à moi, restez en paix. Je ne veux pas vous voir sur la plage rangés comme des oiseaux de cartes postales. Je ne veux pas vous voir avec des mouchoirs. Non, pas de ça. Je me vois de tout mon long dans les yeux de mes amis. Oh, mes amis, Mes frères de combat. mes compagnons de travail. Adieu, sans un mot. Les nuits pousseront le verrou de la porte. Les années tisseront leur toile sur la fenêtre. Et moi, je chanterai comme un chant de combat, mon chant de prison. Nous nous reverrons, mes amis. Nous nous reverrons. Nous sourirons ensemble au soleil. Nous nous battrons côte à côte. Ô mes amis, Mes frères de combat. mes compagnons de travail.